Bair decór mazé Saudi Arab, American, Australia, Malaysia, ze honó decór mazé Ruáingga fobaici ókkol, onorá mujahid ókkolore modot goró, mujahid ókkolore modot foóñso. Welcome to MS Arakani YouTube channel. Dec zodi faite mone hoilé, ARSA goródde unore modot goró, IOKINore modot goró. Añárattú yián bade kessú nái. Añárattú fikir yián bade ar honó kessú nái. Añáráre uite dec loi dibo, ite dec loi dibo, ite matibo, uite matibo. Yián honó dinot dói no faribo. Zodi mate dóile, uite dec loi dibo, ite dec loi dibo hoiyóre zodi sai táke dóile, Saudi Arabor bacáttun mata foitto agottú. Edún Filistinor musolman mari féledde, Saudi Arabor bacáye no mate sai táke faijje. Edún Filistinor mosjid madrasa furai di féledde, Saudi Arabor bacáye no matiyóre sai táke faijje. Tóile bordac gorí no fari baade Irane marat dóijje de, Allar rohmote Islam buli hoi, musolman furai féle buli hoi, marat dóijje de. Tóile hotálla hoidde mor báiyain, añára Ruáingga zatilla honó dece matibó de no, honó dece sual goríbo de no, faille Bangladecor zobinor mazé zodún niki Arkanor hók loibolla uiththé, ki RSO, ki ARSA, beggúnor gólai eribó de Bangladece. Beggúnor gólai eribó de Bangladece. Buzí faijjó na? Kintu RSOr báiyain taráre hamai der, RSOr báiyain de taráre hotá loi zai der, RSOr báiyain de taráre hotá beser. Yiánolla buli RSOr báiyaindóre ador gorédde. Noóile RSOr báiyaindóre Arkanot zaiyóre hon ursul gorí Mog maitto hoó, RSOr óte dóri dóri gólai eribó Bangladece. Kiyá? Iín Amerikanor hotá loi gorédde. RSO zibá asé ibá óilde Bangladecót zodi añára no táikkúm, añára Arkanor zobinot góliyoré Mog terrorist lói larái goijjúm, añárar Arkan añára tuaiyúm. Eén hoiyóre RSO zuún asé únore abas tulto hoó, RSOre hailla lóti dóri roze gólai eribó. Ya RSO Mog Bormáre no maredde, RSO ye Mog Bormár larái no goredde, RSOre Bangladece dei faredde. Zodi RSO zodi Mogore maredde óile, larái goredde óile, RSOre óto hailla lóti dóri dóri gólai eribó Bangladece. Ó mor báiyain, añárar dec zargói. Ya hoñtór uán thon azad gorí baade Mog terroriste Busidongor thonot mazé razdán banar hoódde no ni? Ruáingga ki soódde, ki goródde? Aññí onoráre barbar hoóir, RSOr báiyain, onorá zodi hímmotor fakka gorí, maa bóinaindóre kurbani di, onorá zodi Arkanor zobinor mazé Mog terrorist lói larái goijjúm, añárar hók añára loiyúm, añára larái goijjúm, eén hoiyóre zodi nam tuilló dóile, nam hoiyó dóile, tuáñrare óto hailla lóti dóri dóri Bangladece tuáñrare ziyólot gólai eribó. Tuáñra larái no goródde, tuáñra Mogore no maródde, tuáñrare ador goródde RSOr báiyain. Kintu tuáñrar hók zargói, tuáñrar maa bóinain dorbodol ói zargói. E hotálla hoóidde, moron edde maron, basile gazi, morile cóhid, nizor dec azad gorí. Ettefak ettehad óiyoré Arkanor zobinot gólot tuáñra, zodi no gólot óile Arkan zaibogói. Keliyar bafe zaibogói Arkan. Ze ziyót asó, yían mazé refuji boni hái faribá de. Amerikane saát de yían, Arkanottú kúlle Ruáingga neeli aizogói, Mogore aññí saát diyum. Indiaye saát de ki, Arkanottú Ruáingga neeli aizogói, aññí Mogore saát diyum. Buzí faijjó né, murubbi hozorot ól? Iín Bangladecór kulle felain beggín Bangladecór. Zibá Amerikar mazé ARU bana diyé, rezaiya, rezaiya, dhen át edde bañt Bangladec. Zero pointottú lot buzíle báfile hoi faribá. Zero pointottú lot. Arkan de Ruáinggaye azad gorí felaibó, eén hoiyóre rezaiyare théli diyé, rezaiya Bangladecóre théli diyé, zero pointor zate fura diyar dóijje. Tóile Islam mujahid dóngco ói giyói né? Zero pointottún buzí faille Ruáingga buzí faribá de. Iín de beggún de Israilottú ar Israil. Daktor Okoroddinor be rezaiya tará, yían ya buzí sógoi. Assalamu alaikum. Arkan azad goró, Arkanottú ó. Ruáinggar hók Ruáinggattú luwa foribó báiyain. Assalamu alaikum.